Joel López. Ko ka'arúpe ñande aty ko tenda porãitépe jaguerohory ha ñamomba'eguasu hag̃ua umi ñeha'ã jajapova'ekue heta ary ñamog̃uahẽ hag̃ua hu'ãme ñane mbo'esyry hekopete, ñande ru, ñande sy ha ñande joyke'ykuéra pytyvõ rupive. Ñembo'ehao Mariscal Francisco Solano López-gui araka'eve ndaikatumo'ãi ñanderesarái. Che irũnguéra rérape ame'ẽ chupe aguyjetaite ha'e ku ñande sy teéicha ñanemog̃uahẽ ha ñanemoinge ipepoguýpe japyhy hag̃ua arandu rapavẽ. Túva, sy, mbo'ehára, mburuvicha, mopotĩhára ha ambue temimbo'e pepytamievéva ore rendaguépe, ndaipotái otyky pende resay vy'a'ỹgui pohejáta haguére. Aipota otyky ha osyry pende resay vy'águi romohu'ã haguére ore mbo'esyry ha ambue ary rojupaite jeýta oreháma pomoirũvo ko mba'e guasuetépe pejapo jey vove ore mbo'ehaópe.